Жакъа Дагъистан АССР гӀуцӀун 900 сон баялъул тарихги кӀодо гьабун, нилъ данделъун руго магӀарул машгьурал шагӀирзабазул кучӀдул цӀалиялъул къец тӀобитӀизе. Гьеб къецалъе къимат кьезе нилъехъе рачӀун руго магӀарул мацӀги бокьулел, магӀарул тарихги лъалел, магӀарул адабги гӀадатги цӀунарал гӀадамал. Гьезда гьоркьой йиго Хунзахъ районалъул библиотекалъул хӀалтӀухъан НигӀматуллаева РахӀмат ХӀамзатовна. Хунзахъ бакӀалъулаб телевидениялъул нух малъулев КъурамухӀаммадов Гъайирбек. Информационно-методический централъул методист Гитинвасова Асият ва культураяб рукъалъул хӀалтӀухъан Саадуева Загьрат. ТӀоцебе рагӀи кьезе бокьун буго магӀарул адаб цебетӀезабулев, магӀарул мацӀалда кечӀ рикӀкӀине кутакаб махщел бугев, культураяб рукъалъул хӀалтӀухъан, нилъер тӀаде вачӀарав гьобол НухӀов МухӀаммадие. Ассаламу гӀалайкум, хириял ва хӀурматиял ракӀцоял. БитӀараб бицани, кутакал лъикӀа хӀалтӀи гьабун буго лъималазул гьоркьоб гьаб къец авар мацӀалъул кучӀдузалъун гьаби, щайгурелъул, хӀисаб гьабе, жиб-жиб «ХӀакъикъат» газеталда гьоркьо хутӀичӀого гӀадин букӀуна мацӀалъул хъван. МацӀ цӀуничӀони, гьелда цадахъ унила яхӀги намусги, къадруги къиматги, ритӀухълъиги, бахӀарчилъиги, кинабго жо. Нилъер гьаб магӀарул мацӀалда кӀалъана Расул ХӀамзатов, имам Шамил, Фазу ГӀалиева ва гьел цогидалги машгьурал гӀадамал, гьел кӀалъараб мацӀалъ кӀалъаз, гьеб буго нилъер кӀудияб къадру, къимат, гьеб буго, рала гьезул жакъа нилъер, цебе дида лъала, нижер росулъ гӀемер щуаб классалъ тӀаде рахъинчӀого, расги гӀемер мацӀ лъалароан, гӀурус мацӀ. Жакъа гьел садикалдаго гаргадулел руго нижер росулъцигин ха, гьеб мегӀералда нахъа рукӀаниги гӀурус мацӀалъ. Нилъеца цӀунизе ккола магӀарул мацӀ. Расулида, Расул ХӀамзатовасда цебего лъан букӀун буго гьадин ккезе букӀин, гьаб мацӀ загӀиплъун ине букӀин, нилъеца гьеб цӀунизе ккола. Гьесул васият буго гьеб, нилъеца магӀарул мацӀ цӀуни. МагӀарул мацӀ цӀуничӀони, нилъее поэталги къваригӀинароха, эс хъвараб къисабиги, кучӀдулги, харбалги, элги лъица цӀалила, элги хӀорго хутӀила. Нилъее кутакаб лъикӀаб жо буго магӀарул мацӀ цӀуни, жакъа элда цадахъ гьебгун яжаги цӀунулеб бугони, нилъ налъулал руго магӀарул мацӀалъ, гьеб нилъеца цӀунизе ккола. Гьанже дие бокьун буго гьаб кечӀ рикӀкӀиналъул хӀакъалъулъ абизе. Лъималаца лъикӀ хӀалтӀи гьабун буго, гьениб участие гьабизе разилъи, гьебгицин буго кӀудияб бахӀарчилъи, гьеб буго гӀемераб захӀмат. ГӀезегӀан хӀалтӀизе ккола, амма нижедани гьеб, директорас регӀичӀого ватани, щиб батаниги, сон лъана после уроков гьеб жоха. МагӀарул мацӀалъул гьеб конкурс букӀин. Чтецилан абулеб жо бугелъун буго ха, лъимал, хасаб профессия. Режиссерго гӀадинаб, актёрго гӀадинаб, кочӀохъанго гӀадинаб, кьурдухъанго гӀадинаб профессия ккола чтец. Гьел нижее лъабго моцӀалъ дарс кьезе вачӀун вугӀана Питералдаса Сергей, фамилия кӀочон тана, ва гӀурус театралъул режиссер Эдуард Павлович. Дида кколаан гьебго магӀарул мацӀалъул кечӀ трагедия бугилан кколаан дида тӀоцебе. БукӀун гьечӀоха. БукӀун гьечӀо. Нилъеда бичӀчӀулел, нилъеда цӀакъ къваридго гурого ал ричӀчӀулел гьечӀо. Поэтацаги кутакалда хӀисабалда гӀемер жо босун хъвалел руго кучӀдул. Гъоб кечӀалда жани букӀунеб буго исходное событие, событийный ряд, центральное событие, развязка, финал. Гьеб кинабго бугоха Расулил авар мацӀалда гьоркьоб. Гьединал гьечӀелги рукӀуна. ГьечӀел кидан рикӀкӀуне кколелги бихьизабуна гъоз. Ругел кинал. Ругел захӀматал руго, гьениб жаниса рахъ чиясул хисардизе ккола, гьеб событие бугеб мехалъ, элъ рохизеги гьаризе ккола, пашманги гьаризе ккола, рагӀи-рагӀилари хӀалалъ абулел жалги рукӀуна, кӀолахъин абизе кколелги рукӀуна. Цинги жаниса хӀал чиясул хисизе ккола. Гьеб ккола мини-театр. Мини-театр ккола гъоб, чтец вугунаниха. Нилъер ругоха лъимал, ал чтецал гуро, ал руго нилъеца гьоркьоса дани мадар бугелин рищарал чагӀи. Гьединлъидал эзги хӀаракат бахъула, эзда малъулезги хӀаракат бахъула, поэтги вичӀчӀизе, поэтасе щиб босун буго идея, щиб тема босун буго, гьеб рагьизе хӀаракат бахъула эз. Жакъа къоялда жани, дажиха имамас рузманалдацин рицунел руго цо-цо Расулил ункъмухъилал кочӀомухъалха. Эз абулебги буго, дидагоги лъала эб, гьеб буго Къуръаналъул аят гьадинаб комментариял гӀемераб жо. Бахчара, нижеца гъолда абулаха, подтекстилан, подтекст. Нилъее кьун букӀуна цо рагӀаби, гьелда жаниб букӀуна гӀемераб жо. ГӀемераб жо букӀуна рагьизе кӀванани. Гьеле гьеб рагьиги, гьеб бугоха руководителясул иш, гьеб малъарав чиясул иш. Гьанже балагьилха, лъица рагьун бугеб, лъица рагьун гьечӀеб. Иншаллагь, Аллагьас хъван батани, нужее, лъимал, тавфикъ кьеги, бицин жо гӀемер букӀун, гьелъул хӀакъалъулъ бицун лъи гуро, тавфикъ кьеги берцинго рикӀкӀинеги, гӀахьаллъи гьабизеги, цо нухалъ мадар кьуна, цебеса хӀисабалде босизе кколеб букӀараб хадусаги хӀисабалде босула, дагьаб-дагьккун цере тӀола. Гьедин вижаралги рукӀуна цо-цо, амма хӀалтӀизе бокьулел, эл цере тӀолин абула кутакалда. Нужее тавфикъ кьеги, берцинго лъикӀги, дурусги, дурусгоги, камилгоги кучӀдул рикӀкӀине. Нужее баркала. ТӀоцебесеб номералда гъоркь гӀахьаллъулел ккола Нурмагомедова Аминат, Харахинская СОШ. ТӀубхӀат Зургьалова, «Дагъистан». Дагъистан, Дагъистан, дур тарихалъул тахида рукӀараз тана дуниял, амма кьуричӀого буго АхӀулгохӀ, аралъул нугӀзаллъун даимал мугӀрул. Мун квегъизейилан вачӀанщинав шагь шагьидул багьагун тӀадвуссун ана. Дуде хьвагӀанщинал чияр хвалчаби чармил наслу батун бодаз гьурана. Дур тарих цӀалула гӀандаллъиялда, гьеб биялъ хъван буго хицӀиб мегъалда. ЧӀамун къватӀибе туй гьеб гуллайилан васасде ахӀдолев дур пирил рекъав. Дур гъазаватазулъ гъеж гураразул цо гъежалъе дица накаби чӀвала. Далараб гьебги тӀун тушбаби хъолев, Хунзахъа ГӀалибег, мугӀрузул барти. Дур Шамилил байрахъ АхӀулгохӀалда, дур Расулил шигӀру Дагъистаналда, дур устарзабазухъ, алхӀамдулиллагь, гьес цӀуниялдалъун цӀуне ниж, Аллагь. Дагъистан, Дагъистан, дур кьурабазда дурго цӀумаз гуреб лъеларо бусен. Лъимер ганчӀидалъун дур магӀарулалъ магӀу тӀинкӀичӀого хьвайила хвалчен. Чуязда гӀадинал рукӀинчӀо тахчаи, чиярав гурони вукӀинчӀо тушман. Чуялги чагӀиги кӀочон течӀони, чӀаго букӀина мун, нижер Дагъистан. КӀиабилеб номералда гъоркь гӀахьалчи Зиявудинов МухӀаммад, ХӀарико гьоркьохъеб школа. Хизри МахӀмудов, «МагӀарул мацӀ». ЦӀадаса ХӀамзатица жалакьи русев, жулица вухьараб заман кӀочонищ? Нафсалда рекъечӀеб мацӀалъ кӀалъалеб гӀун бачӀунеб агьлу дир авалалда. Гьанже щиб, дица гьеб тайпаялъе батӀияб мацӀалъе шигӀраби хъвалел, щиб мацӀалъ кечӀ ахӀун кини кӀикӀараб рахьдал мацӀ кӀочарал гьел кьирилазул. Шамил имамица гьеб мацӀалъ гурищ буюрухъал кьурал муридзабазе, тӀаде къоял ккедал АхӀулгохӀалда Аллагь квербакъаян дугӀа гьабураб. Абакарова Багисултан, Хунзахъ кӀиабилеб гьоркьохъеб школа. ТӀубхӀат Зургьалова, «Дагъистан». Дагъистан, Дагъистан, дур тарихалъул тахида рукӀараз тана дуниял. Амма кьуричӀого буго АхӀулгохӀ, аралъул нугӀзаллъун даимал мугӀрул. Мун квегъизейилан вачӀанщинав шагь шагьидул багьагун тӀадвуссун ана. Дуде хьвагӀанщинал чияр хвалчаби, чармил наслу батун, бода сурана. Дур тарих цӀалула гӀандаллъиялда, гьеб биялъ хъван буго хицӀиб мегъалда, чӀамун къватӀибе туй гьеб гулайилан, васасде ахӀдолеб дур пири рекъаб. Дур гъазаватазулъ гъеж гураразул цо гъежалъе дица накаби чӀвала. Далараб гьебги тӀун, тушбаби хъолев Хунзахъа ГӀалибег, мугӀрузул барти. Дур Шамилил байрахъ ахӀул гохӀалда, дур Расулил шигӀру дуниялалда. Дур устарзабазухъ алхӀамдулиллагь, гьел цӀуниялдалъун цӀуне ниж, Аллагь. Дагъистан, Дагъистан, дур кьурабазда дурго цӀумаз гуреб лъиларо бусен. Лъимер ганчӀидалъун дур магӀарулалъ магӀу чвахичӀого хьвагӀила хвалчен. Чуязда гӀадинал рукӀинчӀо чагӀи, чиярав гурони вукӀинчӀо тушман. Чуялги чагӀиги кӀочон течӀони, чӀаго букӀина мун, нижер Дагъистан. Исаевазул ХӀижат, ТӀагьада гьоркьохъеб школа. Дуниял хӀакъираб жоян. Дуниял хӀакъираб жоян гьабичӀого вукӀунге. Жиндир квералъ гьабураб кигӀанги беццун бугин. Чияца квен кьелилан вореги къасд гьабуге. Кидаго дуйда имго эбщи тащак бугин. Щиб-щиб гӀаги ракӀалда воре, ккезе биччаге. Балъгояб балагь бачӀун чӀвазе гурин мунгоги. ЧӀегӀераб жужахӀ базе рахӀаталда вукӀунге, рахӀму гьечӀел къояца дуда чи гурхӀуларин. ХӀила-макруялда мун вореги аскӀой къаге, къалъизегӀан дуниял хӀалалда букӀунарин. ХӀал ккечӀого гьалмагъгун воре, цадахъ хьвадуге, хьибил чӀваларел къоял тӀаде щолелин дуде. Дармидаса вохуге, ахират рехун тоге, эбел-эмен кӀочонге, кӀварабниги жо гьабе. Гьобол дуда рихунге, хайир дуего щвезе, щал-щалниги хабарал къватӀахъе ун рицунге. Цойги мун веццулезде бадиве валагьуге, бер гӀорцӀарав гӀадасда вореги гӀинтӀамуге. ТӀокӀлъи тӀалаб гьабизе базаралъги вахъунге, дуего гӀураб ризкъи гьабичӀогоги чӀоге. КӀал пасихӀабин абун гӀемераб гаргадуге, данде къеркьолев ккани, жаваб гьечӀого тоге. Тухум гӀемерабилан гӀадамалгун вагъуге, гъира бугес каранда квешаб ругъун лъолебин. БоцӀи гӀемерлъулилан гӀорхъодасаги унге, Аллагьасул хӀикматин хӀалбихьизе дуй кьураб. Дуйго бокьулареб жо чидайги гьабуге, гьой гӀадин хьвадаразда щибгоги къо бихьулин. Баккараб бакъул къимат къалъилалдего босе, бакъанида тӀерхьиндал тӀокӀаб духъе щоларин. ШайтӀабигун рекъарал аскӀоре къазе тоге, таманал мун гӀадинал гӀадада хвезарулин. ГӀинзунер зирзидулел, зияналъе хӀалтӀулел, иман-яхӀ гьечӀеца гьабиларо дуй пайда. Дуниял какулездехун квер дуца лъикӀго хьвагӀе, кири нужееги кьун, кьураб жидехъго толин. Тамаша, жагьилзаби, жого бичӀчӀуларебищ? Балугълъуде щведалги, Щущанищ гӀакълу араб, шаргӀалда бегьулареб гьабуларинги абун, жидехъего щвараб жо щибго гъоркье толарин. Мухасенова Хадижат, БуцӀра гьоркьохъеб школа. Расул ХӀамзатов. «Бице, Дагъистан». Бице, эбел-ватӀан, бице, Дагъистан, мун разияв гьечӀищ дур васасдаса? МустахӀикъав вугищ дун дур цӀаралъе, цӀадулъан парпалеб дур байрахъалъе? Дур къварилъиялъе, дур рохелалъе, черхалда гӀасрабаз лъурал ругъназе. Гьал дур кьурабазул кьватӀала бахъан, кидаго бецӀулеб бацӀцӀадаб магӀи. Гьал дур кӀкӀалабазул ахалъиялда даим релъанхъулел хехал лъаразе, гьарзаго битӀурал гьал дур тӀалда тӀоцебе баккараб марталъул тӀогьой. Бице, эбел-ватӀан, бице, Дагъистан, дихъ бадиб чӀвай гьабун балагьулищ мун? Дун вачӀунеб мехалъ кьурул свераби кьурун руссинедай диде мугъ рехун. Бице, эбел-ватӀан, бице, Дагъистан, дилъ эбелалъ лъураб ракӀ хутӀун бугищ? Хириял магӀарул гӀамал-хасият нуха бортичӀого дилъ батарабищ? Дур вас ватичӀони гъоле унеб гӀор, вачейилан абе карачелазда. Вачейилан абе гъове тӀиналде, тӀадвуссун кидаго вачӀинаредухъ. Гьал мугӀрузулги, гьал гӀоразулги. Абдулбасирова Рукъигат, БатӀайиж гьоркьохъеб школа. МагӀарулал Ленинида аскӀор. Расул ХӀамзатов. МугӀрухъа, мугӀрухъе, мугӀрул цӀум гӀадин, дур цӀар боржанхъилеб букӀананиги, гьерекьерил кӀкӀалахъ партизанаца хвалда цебе дур цӀар ахӀананиги, рухӀарал росабалъ бесдал лъималаз дуда эменилан абунаниги, доб мехалъ гӀадатаб Ленинил сурат дир мугӀрузда жеги бихьун букӀинчӀо. РукӀана къисаби гьесул хӀакъалъулъ кидаго гьев щвечӀев Дагъистаналда ва гьесде шагӀираз кечӀ ахӀулелъул нахъеги ахӀизе тӀамулаан гьев. РакӀалде кколаан гьабсагӀаталда гьесул хӀасратаб чу хӀинчӀлъун боржинин. Гьалагал рагъазулъ чӀелги босун гьес жиндирго чӀегӀерал михъал кьурилин. Гьединав вукӀана ракӀазулъ Ленин, ракӀ-ракӀалъ ахӀулел кучӀдузулъ Ленин. Гьеб соналъ халатаб хасил букӀана. Гьеб соналъ мугӀрузда гӀиял цӀанаца жидерго цӀоко къегь ккунеб букӀана. Гьеб квачараб соналъ, ракъараб соналъ дагъистанияца хӀисаб гьабуна. ХӀасратго урхъараб Ильич вихьизе, жидерго хӀукму-хӀал гьесда бицине, щибаб миллаталъул халкъазда гъорлъа хасал вакилзаби тӀаса рищизе. ГӀумруялъ гӀемер жо бихьарал гьазда бихьана тӀоцебе хӀасратаб Москва ва хӀикматал бераз балагьана гьал хӀалтӀуда гьалдолеб тахшагьаралъухъ. Гьаз хӀикмат гьабуна гьаб шагьаралда кире щвананиги, щиб бихьаниги. Амма бихьанщинаб кӀочана гьазда кӀудияв Ленингун дандчӀвараб къоялъ. Рукъалъул кӀиябго нуцӀаги рагьун, разияв, гьимулев, гьоркьохъеб чорхол гӀадатав чи вуго саламин абун, нартасул бакӀалда гьазда дандчӀвалев. АнцӀ-анцӀ соналъ цере лъалел рукӀарал лъикӀал гьудулзаби рихьарал гӀадин, гьалмагъ Лениница квералги росун, гьал кабинеталде жанир рачана, гьас гьел кьералъ гӀодор рукӀинаруна, живго гьесда аскӀов гӀодов вукӀана. Бицуна мугӀрузул гӀумруялъул гьаз, бицуна магӀарул гӀадатазул гьаз, бицуна кӀкӀалабахъ ккарал рагъазул, камурал лебалал партизаназул, гьезул лъималазул язихълъиялъул, гьезул руччабазул янгъизлъиялъул. РекӀее бокьухъе хӀалтӀаби тӀуран, ратӀалъизе заман рещтӀуна кӀалтӀа. Ленинил каламалъ хӀайран гьарурал, киналго пикраби гьесде руссарал гьал магӀарулазул вакилзабазда ракӀалдаса ине дагьаб хутӀула, хирияв инсуе мугӀрул тӀалъиялъ тӀадкъараб сайигъат гьесухъе кьезе. Гьале бахъула гьаз буртина къватӀиб, кодобе босула гьимулаго гьеб, жиндирго гӀадатал ботинкабалъев тиризе лъугьуна кабинеталда. Гьадинал сайгъатал дие рачӀарал щибдай дица нужее кьелаян абун. Гьанже гьал мугӀрузул вакилзабазулъ бищунго кӀудияб кӀалъала гьасда. Мугьрухъа, мугьрухъе, мугьрул цӀум гӀадин дур цӀар боржанхъулеб букӀананиги, гьерекьерил кӀкӀалахъ партизанаца хвалда цебе дур цӀар ахӀананиги, рухӀарал росабалъ бесдал лъималаз дуда эменилан абунаниги. Амма дур гӀазизаб гӀадатаб сурат дир мугӀрузда жеги бихьичӀо, Ильич. Гьеле, гьеб букӀине букӀана нижее бищунго рохалил рекӀел сайигъат. Ильичица хинаб рокьиялдалъун хъвана сураталда хех кӀиго рагӀи. Хъван буго багӀараб Дагъистаналъе Владимир Ильич Ульянов абун. Мутаилова ГӀаишат, Хунзахъ тӀоцебесеб гъоркьохъеб школа. Залму Батырова, «Дагъистаналъул руччаби». Куркьбал ругел чуял руго руччаби, баччун кӀвараб жогун роржине кӀолел, маккаллъун хутӀичӀел гӀумруялда, гӀемер жо хӀехьезе тӀамуна соназ. Огь, мугӀрузул гӀанса, магӀарул чӀужу, чӀезе щолеб заман букӀарабищ дур? Чуяздасаги лъикӀ баччана дуца гӀумруялъул бакӀлъи, яхӀалъул тӀокӀлъи. Хъизанги, хъазанги, ватӀанги цӀунун, ана руччабазул гӀумру ракьалда. Къадруги, намусги, сабруги хьихьун, свана дуниялалда беразул канлъи. Куркьбал ругел чуял руго руччаби, тӀаде ралагьун гьеб бихьичӀониги. Узданал, тӀеренал гьезул гъуждуца хӀихьанщинаб захӀматал сухъмахъазда. КигӀан захӀматаб къо тӀаде кканиги, гьез хӀухьел угьичӀо хӀалхьалеб куцалъ. Баччизе гӀумру доба лъикӀ кканиги, Аллагьасул хъвай гьабуна сабру. Гьикъе гьезул гӀумру гьадал мугӀрузда, ункъабго къедалда гьезул рукъалъул, гьикъе гъастӀа бакун бугеб цӀаялда, цӀадутӀи гирулел магӀил гаразда. Руччабаца цӀехон гьеб бицинаро. РагӀилъун гирила гургинаб магӀу, битӀараб бицина рукӀкӀалабац, ригь тӀаде щвелалде хъахӀлъараб расалъ. Баркала. Магомедова Марьям, ГӀобода гьоркьохъеб школа. Залму Батырова, «Авар мацӀ». Авар мацӀ бущунеб меседил кини кинацаго гьорой рехулеб буго. Гьеб мацӀалъ кинидахъ ахӀулел кучӀдул дагьабабадацин кӀочон тун руго. Баю-баю бачун кини кӀикӀизе кӀодо магӀарул мацӀ кида кӀочараб? Гулять пойдёмилан гаргазе ккани, дагьададал кӀудияй гӀурусалъайищ? Хварал мацӀалгицин чӀаго гьарулин, чӀагояб авар мацӀ щай хвезабулеб? Хабалъа рахъунцин тӀахьал цӀалулин, авар мацӀалъ щибда цӀализе бугеб? Цо панаяб хӀухьел бухӀулеб рекӀел кӀочон тела гури магӀарулазда. Соролел лугбазул бугеб гӀакъуба гӀишкъу ккарас такрар гьабизе гьечӀо. КӀиго иццула бер, цохӀо надада, цохӀо дур кьурсрузул кьури гӀелеян абиладай гьадин ПатӀиматида гьалъухъ гӀишкъу ккарав магӀарул васас. «Я тебя люблю»-ян чӀамучӀги гьабун, къокълъила гӀоркьилас бицунеб хабар. Гьал культурный васаз рестораназде ясал рачинда лъугӀиларигьин. Нилъер миллаталъул тарих, гӀадатал, гьаб мацӀ кӀочон тани кин лъазе ругел? Кьолониб кверги чӀван чоде кӀанцӀулел бахӀарзазул къиса киса рагӀилеб? Авар мацӀ кӀочон тани Шамил кӀочена, АхӀулгохӀ билила МахӀмуд лъаларо. ГӀали-ХӀажи ЧӀанкӀа, Кети Бицена, халкъиял асарал рилун лъугӀила. ГӀарац кьунцин чияр мацӀ лъазабулин, лъалеб дурго мацӀ щай кӀочениб толеб? Ингилисалъе ун камил гьабулин, кодоб бугеб давла гӀодой щай балеб? Миллатги лъаларел, мацӀги лъаларел лъималазул хьвади щибдай букӀина? Бокьухъе хьвадиги, тохаб гӀамалги чияс босани суруларищ нилъ? Расул росу толел магӀарулазда. ГӀащтӀун гьанже цадахъ росулел гьечӀо, гӀащтӀалищ росулел, росулъ бицунеб мацӀгицин гьечӀо гьазул каранда. Дун гӀурус мацӀ рехун кӀалъалей гуро. Дие гьеб бокьула, дида гьеб лъала, амма бокьилаан магӀарулазда магӀарул жидерго мацӀ кӀоченчӀони. Гусейнова Мадина, Узал росулъул гьоркьохъеб школа. Жабраил ХӀасанов, «ТӀаде рахъа, умуму». ТӀаде рахъа, умуму, ахӀи балел руго ниж, чӀагояз тӀубаларел тӀалабал гӀемер ругин, иман гьечӀеб халкъ бугин, хабар гьечӀеб гӀел бугин, гӀабдалас хадуб бачун, халкъ тӀурса унеб бугин, лъикӀал чагӀи чӀван ругин, чӀанда чагӀи тун ругин, тураб жо бацӀцӀун чӀолел бахӀарзал гӀадин ругин, бахӀарчилъи ссун бугин, саяхълъи бергьун бугин, Аллагьилан ахӀулев ахӀмакъилан тун бугин, рехун тун улбул ругин, умуму кӀочон ругин, мажгитазда багъулеб мугӀжул тараб халкъ бугин, бечелъун халкъал ругин, учузлъун чагӀи ругин, чехьалдаса чиясде регӀулев гӀадан гьечӀин, бидулъ хиянат бугин, харбилъ чороклъи бугин, магӀарул миллаталъухъ магӀу тӀолеб хӀал бугин. Цояв чӀварав къаникье, 20 чӀварав ханлъуде батӀияб хӀисаб бугин хӀабургъараб мехалъул. ТӀаде рахъа, умумул, ахӀи балел руго ниж, яхӀ гьечӀел гӀадамаз гӀалам бугин квегъулеб. ХӀатӀикье бан чед бугин, чурулъе бан квен бугин, кагътал хӀалеб халкъ бугин. ТӀаде рахъа, умумул, рахъичӀел бокьал ругин, рекьичӀел хурзал ругин, хулъа лъазе чи гьечӀин. ТӀаде рахъа, умумул, чӀунтун ун кулал ругин, кеп гӀоркьалда халкъ бугин, холезул ургъел гьечӀин, хваразул адаб гьечӀин. Къасиралил гваялги, гверсруда кьуртӀиги кинабго тӀагӀун бугин. ТӀаде рахъа, умумул, лъикӀалъе ратизеги, квешалъе ратизеги гӀадамал тӀагӀун ругин. ТӀаде рахъа, умумул. ТӀаде рахъа, умумул, бахъараб хвалчен гӀада, хияналъе хӀехьечӀел, хӀалихьалъи баччичӀел. ТӀаде рахъа, умумул, гӀаданлъиялъ цӀураб халкъ, гӀарцухъ жал ричуларел, бечелъиялъ чӀваларел. ТӀаде рахъа, умумул, ахӀиялъе лебалал, гьаб ракьалде рачӀарал, ракьулъе тӀоритӀарал. Къолден хурал чурхдулгун, къоно чӀварал чахьалгун, къо гӀемераб хӀехьеялъ хӀалбергьарал гьурмалгун, чӀахӀ бетӀизе регьулел бидул цӀурал килщалгун, тушманазул боялда бадиб къараб магӀ гӀадал. ТӀаде рахъа, умумул, ахӀиялъе иманалъул цӀураб халкъ, Надир-шагь щущахъ рарал, Шамил имам кутарал, бахӀарчилъи гӀемерал, гӀадлу-низам кутакал, борхатаб къадруялъул, къуватаб лагаялъул. ТӀаде рахъа, умумул, АхӀулгохӀда регарал, ахӀулаго такбиргун цӀадулъе тӀерхьун арал, Даргъоб, Гъуниб, Веденоб рохьабазда хутӀарал, Сибиралъул ракьалда рукьби жодор щущарал. ТӀаде рахъа, умумул, бихъ-бихъизе ракь гьабун, туртурарал мусралгун, хӀур-лъугьарал мугралгун. Нуж ватӀан тун къокъарал, къанабакье тӀерхьарал, чияр зодихъ хъахӀилъи хъахӀберазулъ ссун арал. ЯхӀ-хӀежалде унаго, савулъе ккун тӀерхьарал, тӀадруссине лъачӀого, сапаразда хутӀарал. ТӀаде рахъа, умумул, ахӀи балел руго ниж, гӀорцӀидал гӀадамасе лъугьунеб жо бихьизе. МуртазгӀалиев Расул, ГӀахьалчӀи гьоркьохъеб школа. Расул ХӀамзатов, «МагӀарул мацӀ». Нолъ макьилъ вихьана, кьалдалъухъ лъукъун, кьурда квер чӀван унев бида вецӀцӀун дун. Кьуруги батӀалъун цеве унаго, цо лъарал рагӀалда хадув кколев дун. Лъарч вахулеб буго чабхъи кӀкӀалахъан, лъим кӀанцӀулеб буго ганчӀазда тӀасан. ТӀарамагъадисеб къвал балеб буго, къо лъикӀилан дица согӀаб ракьида. Дида лъалеб гьечӀо лъил ракь гьабали, рагӀуларо цо сас сверухълъиялда. ГӀицӀго борхалъуда цӀумал ахӀдола, гӀицӀго ахалъуда чундул угьдула. Гьедин холев вуго. Хадур гӀодизе я гӀагарлъи гуро, я гьудул гуро. Берал къанщулелъул тӀаде къулизе я йокьулей гьечӀо, я чӀужу гьечӀо. Гьале, гьеб мехалда борхалъудасан нухлулазул гьаракь рагӀана дида. Гьез бицунеб буго ах, хур, хералъул, исана букӀине магӀишаталъул, кьерхен роцӀеналъул, боцӀи панзалъул, пуланав ХӀасанил сихӀирлъиялъул. Гьел кӀалъалел руго нилъер гӀадатаб гӀагараб, бацӀцӀадаб магӀарул мацӀалъ. Дир магӀу бачӀана бадиса къватӀиб, къана данде цаби, вахъана тӀаде. Аваразул калам, гьелъул камиллъи, кинабго черхалда лъикӀлъана ругънаб. Лъаларо, МухӀаммад, цогиязул иш, амма дица дирго рахъалъ абила: метер магӀарул мацӀ хвезе батани, хваги дун жакъаго жаниб ракӀ чӀвагьун. Щай дие къваригӀун бугеб Дагъистан, дир гьаракь бахъани дир лъималахъа? Щай дир магӀаруллъи, магӀарул чагӀаз чияр мацӀ бицунеб жидерго гъасда? Щай дие гьал мугӀрул гӀурул рагӀалда гӀагараб магӀарул кечӀ рагӀичӀони? Камилаб гьаракьалъ нилъер кьерилас кьурул рагӀалда чӀун гьеб ахӀулеб куц. Дун кӀудияб пикру гьитӀин гьабизе, гьитӀинаб рукӀнисан кӀалъалев гуро ва пачалихъазул ассамблеялда авар мацӀалъе бакӀ гьарулев гуро. Амма гьал кьурабалъ улкаялъ рарал мактабазда гьеб мацӀ малъизе ккела. Гьеб рекъараб буго нилъер халкъалда черхалда борчараб рачел кинигин. МахӀмудил пасихӀлъи, гьесул хӀасратлъи, бидулъ къаламги ччун гьарурал кучӀдул, гьел нилъер магӀарул мацӀалъ кинигин киданиги гьечӀо. Бокьула, МухӀаммад, дие гьаб дуниял, дуниялалда бищун гьаб нилъер улка. Дица кӀвараб куцалъ, кинабго рахъалъ кучӀдулъ гьеб ахӀана, жеги ахӀила. Ва амма батӀаго цоги рокьиялъ бокьула гӀураб ракь, магӀарул тӀалъи. Лъаларо кивехун дун хвелевали, амма хоб бокьила гьаниб букӀин. Щиб лъалеб, хабада цересан унел цо-цо нухлулаца дир хӀисаб гьабун, гьав нилъер ХӀамзатил Расул вугилан хӀасратаб магӀарул мацӀалъ абилеб. МухӀаммадов МухӀаммад, ГьоцӀалъ гьоркьохъеб школа. Гьев живго гьанив гьечӀеб хӀисабалде босун, гьес битӀун бачӀун буго цо гьитӀинаб видеоролик. Залму Батирова. Аллагь нилъер цо вуго. ГӀарадаби сасана, хъунжрул хӀалине лъуна, дол рикӀкӀадал мугӀрузда рагъул ккор гӀодоцана. Имам императорас хабаралъе ахӀана, цо кьечӀого хутӀараб суал бугин кӀалъана. Абе, император, дица дуе жаваб кьела, гьикъичӀого хутӀараб, цӀехезе кӀочон тараб. Огъо-хъатиниб лъураб, ролъул мугӀан гьитӀинаб, мискинаб дур Дагъистан дунгун халат багъана. Багъана свакачӀогун, гьеб 25 соналъ, къуркьичӀо гьеб къуватаб гӀурусазул гъечалъе. Доб 25 соналъ свакачӀогон вагъизе, сунца кӀудияв имам къартӀги къуватги кьураб? Дун сордойл вегана хъубел бусеналда тӀад. ГьоцӀоги нахги гуреб квен кидалго кваначӀо. Дица моцӀи-моцӀие цӀияй чуду ячана. Дир чодул кьоланиги юргъан тӀамун букӀана. Пача гӀажаиблъана. Гьес бетӀер тӀибитӀана. Гьеб диегицин щвечӀин, дуй кисаян цӀехана. Кутакалда свакарав, 100 сон бакӀлъарав, дун ракьалда кьижана къадан кьибилелъун. Дида гьеб бусен ккана хӀулидал бусенилан, дица доб кьибитана хъубил къандалъойилан. Ракъул хӀал бергьинчӀого, нигӀмат дица кваначӀо, дун урхъукье гурони лъадул рокъой лъугьинчӀо. Дида гьей щибаб нухалъ бахӀарайилан ккана, гьелъул хӀеренлъиялъ дун хӀикмалъизе гьавуна. Свакан татурхун гурев, дун чуялда рекӀинчӀо, дида къвакӀараб кьили квасул юргъанин ккана. Пача пикрабаз ккуна. Гьес бетӀер кӀибикӀана. ГӀодов вукӀаралъуса тӀаде вахъун вачӀана. Ле, балав магӀарулав, гьари дуе бокьараб, гьеб гьари тӀубачӀони тӀокӀав дун пача гурин. Имам дагьалъ лъалхъана. Гьесул михъал тӀуркӀана. Къадру кӀудияб бетӀер тӀаде борхун бачӀана. ВитӀе, гьедин батани, хвезе дун Маккаялде, дирго аварагасул абадияб ракьалде. Пачаяс тӀаде вахъун Шамилил квер бачана. Асул жавабаз досул ракӀ тамахлъизабуна. Нух битӀайги, витӀила дуй бокьараб ракьалде. Аллагь нилъер цо вуго, дин цойги букӀанин. Хириял гьалбал, гьалдалъун нилъер гӀахьаллъулел школаби лъугӀана, гьединлъидал нилъер къецазе къимат кьолеца хӀисаб гьабун бахъинегӀан, дие бокьун буго рагӀи кьезе нилъер гьобол НухӀов МухӀаммадие, кечӀ рикӀкӀине. Расул ХӀамзатов, «Авар мацӀ». Нокь макьилъ вихьана, кӀалда лъукъ-лъукъун. Кьурда квер чӀван унев бида вецӀцӀун дун, кьуруги батӀалъун цеве унаго цо лъарал рагӀалда гӀодов кколев дун. Лъар чвахулеб буго чабхил кӀалахъан, лъим кӀанцӀулеб буго гамчӀазда тӀасан, тӀарамагъадисеб къвал балеб буго. Къо лъикӀилан дица согӀаб ракьалда. Дида лъалеб гьечӀо лъил ракь абалеб. РагӀуларо цо сас сверухълъиялда, гӀицӀго борхалъуда цӀумал ахӀдола. ГӀицӀго ахалъуда чундул угьдула. Гьедин холеб буго. Хадур гӀодизе я гӀагарлъи гуро, я лъимал гуро, берал къанщулелъул тӀаде къулизе я йокьулей гьечӀо, я гьалмагъ гуро. Гьеле, гьеб мехалда борхалъудасан нухлулазул гьаракь рагӀана дида. Гьез бицунеб буго ах, хурхералъул, исана букӀине магӀишаталъул, кьерхел роцӀеналъул, боцӀи-панзалъул, пуланав ХӀасанил цӀехӀелъиялъул. Гьел кӀалъалел руго нилъер гӀадатаб, гӀагараб, бацӀцӀадаб магӀарул мацӀалъ. Дир магӀу бачӀана бадисан къватӀиб. Къана данде цаби, вахъана тӀаде аваразул калам. Гьелъул камиллъи кинабго черхалда сахлъана рогъонал. Лъаларо, МухӀаммад, цогидазул иш, амма дица дирго рахъалъ абила метер магӀарул мацӀ хвезе батани. Хваги дун жакъадго жаниб ракӀ кьвагьун. Щайзе дие къваригӀун бугеб Дагъистан, дир гьаракь бахъани дир лъималаха, щайзе магӀаруллъи, магӀарул чагӀаз чидар мацӀ бицани нилъер гъосда? Щайзе дие гьал мугӀрул, гӀурул рагӀалда гӀагараб магӀарул кечӀ рагӀичӀони, кьурул рагӀалда чӀун нилъер кьерилаз панаяб гьаракьалъ гьеб ахӀулеб куц? Дун гьитӀинаб пикру кӀодо гьабизе кӀудияб рукӀнисан вачӀарав гуро ва пачалихъалъул ассамблеязда авар мацӀалъе бакӀ гьарулев гуро. Ва амма кьураб бакӀ улкаялъ рарал мактабазда гьеб мацӀ малъизе ккела, гьеб рекъараб буго нилъер халкъалда черхалда борчараб рачел кинигин. Гьеб мацӀалъ рокъоса унеб мехалда нух битӀагийилан абула обоз. Гьеб мацӀалъ панаяб кечӀ ахӀулаго, киниги гьолакги кӀикӀана нилъер. Гьанже нухзалги тун рокъоре щведал щиб, цоги мацӀалъищ нилъ гаргадилел? Дун эдин ватани магӀарухъ бищун ахирияв поэтищ кколев? МахӀмудил пасихӀлъи, гьесул хӀасралъи, бидулъ къаламги ччун гьарурал кучӀдул гьел, нилъер магӀарул мацӀалъ кинигин киданиги дида ричӀчӀизе гьечӀо. Бокьула, МухӀаммад, дие гьаб дуниял, дуниялалда бищун дун гӀураб улка, дица кӀвараб куцалъ, кинабго рахъалъ кучӀдулъ гьеб ахӀана, жеги ахӀила, ва амма батӀаго, цоги рокьиялъ бокьула гӀураб ракь, магӀарул тӀалъи. Лъаларо, кивехун дун хвелевали, амма хоб бокьила гьаниб букӀине. Щиб лъалеб, хабада цересан унел цо-цо магӀарулаз хӀисабги гьабун, гьав нилъер ХӀамзатил Расул вихьулин бацӀцӀадаб магӀарул мацӀалъ абилин. Так, тӀоцебесеб иргаялда бокьун буго кӀудияб баркала кьезе киналго школазеги, гьаниб гӀахьаллъи гьабуращинал лъималазеги, жакъа нилъер гьаб къецал кӀодо гьарун гьанир рачӀаралъухъги, гьадин берцинал кучӀдулги рикӀкӀаралъухъги нилъер магӀарул мацӀ кӀодо гьабун. Гьединлъидал тӀоцебесеб иргалда гьезие кьезе бокьун руго гӀахьалчагӀазул сертификатал, киналго гӀахьаллъарал лъималазе. Так, Мутаилова Айшат. Сертификат. Нурмагомедова Алипат. Амарова Сафат. Гусенова Мадина. Мухасенова Хадижат. Магомедова ГьатӀимат. ГӀобода. Магомедова Марьям. Абакарова Багисултан. Абдулбасирова Рукъигат. Муртазалиев Расул. Исаева Зулхижат. И Магомедов Магомед. Буцат. Къимат кьолезул председатель Къурамухьамедов Гъайбеги. Ассаламу гӀалайкум, нужеда баракатиял мугӀалимзаби, цинги гьаб жюриялда къимат кьелел цеги тӀоцебесеб иргаялда бокьун буго киналниги учительзабазда, мугӀалимзабазда баркизе, гьаб нужеца хӀадурар гьадина берцина, жодорго дикцияги, жодорго кӀалъайги, магӀнаги, гӀадатги, хатӀги, хараги буги гьадин цӀалдохъе хӀадурлъухъ нужее азарабго баркала. Гьересище жакъа ункъо критериялдалъун гьазе оценка кьезе кканани, гьазул бащадайги нижелъги уккиларищ даданиги жо. Цинги хӀакъикъаталда цониги лъимер нужедаго рихьун ратилха, хӀадураралги руго, хӀадуричӀелги руго, жюриялъ гӀемер хӀасилал гьавулаго, гӀемерал жо тӀаде хӀисабги кьуна. Гьединлъидал лъабабилеб место ккуна МухӀаммадовас, ГьоцӀалъа васас. КӀиабилеб место ккуна Мутаилова ГӀайшатица, Хунзахъ тӀоцебесеб ункъабилеб школа. ТӀоцебесеб бакӀ ккуна ГӀабдулбасиров Рукъигатица бакьайинчӀо. Нужер щив мугел, нужер дол лъалатӀе нужецин кӀолатлъи нужерго оценка. Ну, хадур ункъабщуел место ккур чайрухъе лъазухъе 120 инела, так жиб-жези эзир руги бакӀал. Разилъи чагӀи ратанани, рачӀа жюриялда аскӀове, бихьизайила, бахъазе доле камерого, ахӀила жюриялъ цоги-цоги чагӀиги. Дикциялъул асли къагӀидалъ букӀунеб жо буго, гьаб дикциялъ тӀад хӀалтӀи ккола, ракьги, цинги интонацияги, абулеб къагӀидаги, бицунеб къагӀидаги гъоркье ккун, гӀенеккизе лъайги, цинги гьениб гӀодор чӀарал нужер щивазул рекӀелъе кьезе лъайги. ХӀисаб досана, Рукъигатил дагьа лъикӀ букӀана, гьединлъидал гьелъие кьолеб тӀоцебесеб бакӀ. КӀиабилеб бакӀ ккуна Мутаилова ГӀайшатица. Унза тӀоцебесеб бакӀ. Магомедов Магомед, Гуцетлинский СОЖ. Нужее баркала гьадин къецӀал тӀуритӀизе, Аллагьас тавфикъ кьеги магӀарул мацӀалда хӀалтӀизе. Киназеги кӀудияб баркала, нилъер жюриялъеги бищунго кӀудияб баркала, тӀад рачӀаращинал гьабазеги ва тӀад гӀахьаллъаращинал лъималазеги кӀудияб баркала. Гьалдалъун нилъер данделъи лъугӀана.